بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Де дика хийла шун. Вайна хьайоагӀаш йола ха гӀурбан бутт ба. ТӀаккха гӀурбан бетта хьалхара 10 ди. Цун дозал Пайхамаро хьехадаьд, صلى الله عليه وسلم. Пайхамаро أربع, диъ хӀама дар, لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамар вар аьнна хьоахадаьд, يتركهن, уж дуташ вацар уж диъ хӀама. МалагӀаш дар уж? صوم عشر ذي الحجة, гӀурбан беттара хьалхара 9 ди кхоабаш вар из, وعاشوراء, диъ кхоабаш вар из, وثلاثة أيام, кхо ди кхоабаш вар из, من كل شهر, хӀара беттах. وركعتين قبل الغداة, Ӏуйра ламаза хьалхара ши ракаӀат суннат ламаз, из диъ хӀама ца деш дуташ вацар пайхамар аьнна хьоахадаьд. ما من أيام, денош ма дац аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Абу ХӀурайратах дийцача хьадисагахьа: أحب إلى الله تعالى, лакха волча Далла дукхагӀа дезаш, أن يتعبد له فيهن, цу деношкахь шийна гӀулакх дар Далла эггара дукхагӀа дезаш дола денош малагӀаш да аьлча, من أيام عشر ذي الحجة, гӀурбан бетта 10 ди да уж. Далла шийна гӀулакх дар эггара дукхагӀа дезаш дола денош. وإن صيام يوم, цу деношкахь цхьа ди марха кхабар, يعدل, нийсхо еш да, صيام سنة, шерах шу кхаьбача хулача сага маьл хулаш цхьа ди кхаьбача. وقيام ليلة, цхьа бийсан, цу бийсан Ӏибадат даь из бийса дийнача, كقيام سنة, шера шу цо дийна даьча санна, шера чу мел йоагӀа бийсаш дийнарах тарра, цхьа бийса дийнача маьл хургба цунна аьнна. عن سعيد بن جبير дийцад, رحمه الله تعالى، كان يقول, оалаш вар из: لا تطفئوا سرجكم, шоай кӀерам дӀа ма боабелаш, ليالي عشر, гӀурбан бетта 10 бийсан кӀерам дӀа ма боабелаш, оалаш цо, йоах. ويأمر بإيقاظ الخدم, шийна чу лелаш бола нах, шийна гӀулакх деш бола нах, уж сомабаха аьле амар деш вар из, وتعجبه فيه العبادة, цу бийсашкахьа Ӏибадат тамаш яйташ, Ӏибадат совдоаккхаш вар из, йоах. من أحيا ليلة من ليالي عشر ذي الحجة, гӀурбан бетта 10 бийсах цхьа бийса дийна саг, аьннад пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, Ӏаишатах дийцача хьадисагахь: فكأنما عبد الله عبادة, Далла гӀулакх даьчоа хул йоал хургья цунна, من حج واعتمر طول سنة, бӀаьрча шера хьаж цӀа а ухаш, Ӏумрат деш волча сага хулаш йоал хургья цунна, аьнна. ومن صام فيها, цу 10 дийнахьа, цу хьалхарча ийс дийнахьа цхьа ди марха кхаьба саг, يوما, цхьа ди цо кхаьбача, فكأنما عبد الله تعالى, лакха волча Далла гӀулакх даьчох тара хургва из, سائر سنته, йиххьийцача шера чухь, аьнна, аьлар пайхамаро, صلى الله عليه وسلم. من أكرم هذه الأيام العشرة, ер 10 ди, укх 10 денца царна лерхӀам баь саг, цу гӀурбан беттал хьалхарча 10 денца лерхӀам баь саг, أكرمه الله تعالى, лакха волча Дала лерхӀаргва из, بعشر كرامات, 10 лерхӀамца царна Дала лерхӀаргва из, йоах жайно. البركة في عمره, ханагахь Дала беркат дергда цунна, дунен чу йоаккхача ханагахь цо. والزيادة في ماله, рузкъагахь соввоаккхаргва из Дала. والحفظ لعياله, дезал Дала лорабергба цунна. وتكفير لسيئاته, вонаш Дала дӀадоахаргда цох. وتضعيف لحسناته, дикаш Дала совдоахаргда цунна. وتسهيل لسكراته, валара халонаш аттаргья цунна Дала. وضياء لظلمته, каша боадо, къематдийна боадо сирдергья цунна Дала, сирдал йоаккхаргья цунна. وتثقيل لميزانه, мизан тараз дездергда цунна Дала, дикаш совдаьха. والنجاة من دركاته, жожагӀатен бухах Дала кӀалхарвоаккхаргва из. والصعود على درجاته, Дала даржаш лакхдоахаргда цунна ялсмале чу. Уж 10 лерхӀам бергба цунна Дала, цу 10 дийнахьа лерхӀам баь, цу 10 ди лийрхӀа сага, аьнна, йоах жайно. ومن تصدق في هذه الأيام العشر, цу гӀурбан бетта хьалхарча 10 дийнахьа сагӀа денна саг, بصدقة على مسكين, миска сага тӀехьа цо цхьа сагӀа делча, فكأنما تصدق على أنبيائه, Даьла пайхамарашта тӀехьа, ورسله, Даьла элчашта тӀехьа сагӀа денначох тара маьл хургба цунна. ومن عاد فيها, цу гӀурбан беттал хьалхарча 10 дийнахьа, مريضا, унахоча сага зерате ваха саг, فكأنما عاد أولياء الله وبدلائه, Даьла овлияашта, абдалашта зерате ихачоа хул маьл хургба цунна. ومن شيع جنازة, цу гӀурбан беттал хьалхарча 10 дийнахьа дакъа дӀадолла ваха саг, فكأنما شيع جنائز شهدائه, гӀазот беннача наьха уж дӀабехка дӀавахачоа хулаш йола ял хургья цунна. ومن كسى مؤمنا, иман диллача сага дувхар денна саг, цу гӀурбан беттал хьалхарча 10 дийнахьа, كساه الله تعالى, Дала дувхар лургда цунна, من حلله, ший ялсмалчара дувхарех дувхар дувхаргда цунна Дала. ومن لطف فيها, цу гӀурбан беттара 10 ден чухь, بيتيم, боца кӀаьда-мерза хинна саг, бо хьаста саг, لطف الله تعالى به في القيامة, Дала къематдийнахьа хьастаргва из, Дала къематдийнахьа кӀаьда-мерза хургва цунца. تحت ظل عرشه, Даьла Ӏарша ӀиндагӀ мара доацача дийнахьа, ший Ӏарша ӀиндагӀа кӀал а ваьнна, Дала хьастаргва из, Дала кӀаьда-мерза хургва цунца. ومن حضر, вена саг, مجلسا من مجالس العلم, Ӏилма Ӏомаде мажлисах, мажлисе вена саг, цу гӀурбан бетта 10 дийнахьа, فكأنما حضر مجالس أنبياء الله ورسله, Даьла пайхамарашеи элчанашеи гуллуш йолча мажлисе веначоа хинна ял хургья цунна. إن شعيبا, ШуӀайб пайхамар хилар дийцад, عليه السلام, بكى 20 سنة, 20 шера вийлхар йоах ШуӀайб пайхамар. حتى ذهب بصره, цун бӀаргса дӀадаххалца. Дала цу гӀурбан беттан 10 ди санна ШуӀайб пайхамара денна 10 шу белгалдоаккхаш, жайно хьоахаду, 20 шера вийлхар из бӀаргса цун девллалца. ТӀаккха فرد الله بصره, Дала бӀаргса юхадоалар цун дайначул тӀехьагӀа. فأوحى الله, тӀаккха вахьи дир цунга Дала, إليه. يا شعيب, хӀай ШуӀайб, аьлар Дала, إن كنت تخاف النيران, жожагӀатенах хьо кхераш велхе, فقد أمنتك, хьо жожагӀате вохийтаргвац аз, жожагӀате вахарах тешаме ваьв аз хьо, аьнна, аьлар йоах Дала. وإن كنت تريد الجنان, ялсмаленаш езаш, уж ловш хьо велхаш вале, فقد وهبت لك, хьона ялсмаленаш еннай аз, аьлар Дала. وإن كنت تطلب الرضوان, со раьза хилар хьо лохаш велхе, فقد أعطيتك, се раьза хилар деннад аз хьона, аьлар Дала, со раьза ва хьона, аьнна. فقال, тӀаккха ШуӀайб пайхамара аьлар: يا جبريل, аьнна, Дала Жабраил малайк дайта хиннад цунга из хабар дахьаш, عليه السلام. ХӀай Жабраил малайк, ليس بكائي, са велхар, حبا للجنان, ялсмаленаш езаш велхац со, ولا خوفا من النيران, жожагӀатенах кхераш велхац со, аьнна, аьлар цо. ولكن, хӀаьта а, شوقا إلى لقاء الرحمن, Далла духьал ваха чам болаш велх со. Из ма аьллинге, فقال الله عز وجل, тӀаккха Дала аьлар йоах: الآن, хӀанз, аьлар Дала цунга, حق لك, хьона хьакъ да хьона. فابك, велхалахь, ثم ابك, велхалахь, аьлар Дала. ثم عوض, Дала, لبكائه, из велхарах Дала цунна духьал далар цунна, фу далар цунна Дала? أن جعل الله نبيه موسى عليه السلام خادما له 10 سنين. Дала пхе пайхамара юкъе ше веза ваь волаш вола, ше къамаьл даь волаш вола Муса пайхамар, عليه السلام, цунна чу а оттаваь, 10 шера цунна жа доаржадеш Дала, из 10 хӀама беркат дир цунна Дала, 10 шу далар цунна. جزاء لما كان من بكائه على محبته, Даьла везаш из велхарах цунна болаш бола бекхам бенна Дала 10 шера Муса пайхамар цунна жа доаржаде аьнна, цунна гӀулакх де оттавир. Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: أفضل أيام الدنيا, дунен деношка дезагӀа дола ди гӀурбан бетта 10 ди да шоана, аьнна, аьлар йоах. ЕзагӀа йола Ӏамал чучаяьр я шоана, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха قيل, пайхамарга хаьттар: ولا مثلها, уж санна кхы денош дийций дуне, في سبيل الله, Даьла наькъагахьа цо дӀадахийтача, иззал маьл хулаш денош дийций, я РасулаллахӀ, аьнна хаьттача, قال, пайхамара аьлар, صلى الله عليه وسلم: из миссел маьл хулаш денош дац, إلا رجل, цхьа къонах мара, عفر وجهه في التراب, дунен чу ший йоаккхаш йола ха Даьла гӀазота дӀа а ваха, цига цӀа ца воагӀаш кхелхар мара, кхы цул йоккха ял хургьяц, аьнна, аьлар пайхамара, صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه الله رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أوصيكم عباد الله وإياي أولا بتقوى الله فاتقوه وأطيعوه. إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول سبحانه تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. صدق الله العظيم. فيا عباد الله. ويروى, дийцад, عن علي بن موفق, табиӀинаш саг хиннав ер, حج عن رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حججا, пайхамара тӀера дукха хьажолаш даьдар цо. قال, тӀаккха цо Ӏалис аьлар, пайхамара тӀера ше дукха хьажолаш даьчул тӀехьагӀа: فرأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар бӀаргавайра сона, في المنام, набаргахь. فقال لي, аьлар сога пайхамаро: يا ابن الموفق, хӀай Муваффикъа воӀ, аьнна, аьлар шийга, йоах. حججت عني, сона тӀера хьаж цӀаихав хьо, аьнна, аьлар шийга, йоах. قلت: نعم, ихав, аьлар ше, йоах. ولبيت عني, сона тӀера лаббайк йийшай Ӏа, аьнна, аьлар шийга, йоах. قلت: نعم, йийшай аз, аьлар цо, йоах. قال, тӀаккха пайхамара аьлар шийга, йоах, صلى الله عليه وسلم: أكافئك بها يوم القيامة. Ӏа сона тӀера хьажол дар бахьан долаш, къематдийнахьа хьона юха бекхам бергба аз, аьлар пайхамара. آخذ بيدك, хьа кулг хьалоацаргда аз, في الموقف, махьшара аре. وأدخلك الجنة, ялсмале чувргва аз хьо. والخلائق, халкъаш, في كرب الحساب, хьисаб халон чу бохкача хана, кулг лаьца сайца ялсмале вугаргва аз хьо, аьлар цунга, йоах, пайхамаро. ويروى عنه رضي الله عنه, цхьаькха цу Ӏали бин Муваффикъах дийцад, قال, цу Муваффикъ воӀа аьлар: حججت سنة, цхьан шера хьажол дир ше. فلما قضيت مناسكي, хьажол со чакхдаьккха ваьлча, تفكرت, уйла йир аз, فيمن لا يقبل حجة, шийгара хьажол къоабалдаь боацача нахагахьа уйла йир аз. فقلت, аьлар аз тӀаккха: اللهم, хӀай везан Даьла, إني قد وهبت حجتي, айса даь хьажол лу аз, وجعلت ثوابها, цун маьл лу аз, لمن لم تقبل حجته, укх шера ший хьажол къоабалдаь воацачоа цун маьл лу аз, аьнна, аьлар ше, йоах. قال, тӀаккха цу Ӏали бин Муваффикъо аьлар: فرأيت رب العزة في النوم, цу бийсан Веза Воккха вола Даьла гӀанахьа вайра шийна, йоах. فقال لي, Дала аьлар сога, йоах цо: يا علي, хӀай Ӏали, تتسخى علي, сол камаьрша хила воалл хьо, аьлар цунга, йоах, Дала. وأنا خلقت السخاء, камаьршо кхеллар со ма вий, аьнна, аьлар, йоах, Дала. وأنا أجود الأجودين, камаьрша мел болчарел камаьршагӀа ма вий со. وأكرم الأكرمين, сий мел долчарел сий долашагӀа ма вий со. وأحق بالجود والكرم, камаьршонца а, сийленца а хьакъ ма вий со, من العالمين, массадолча Ӏаламан, аьлар, йоах, ший Дала. قد وهبت كل من لم أقبل حجة لمن قبلته, айса хьажол къоабал мел даьчоа къоабалдаь воацар цунна велар аз, цар хьажол из бахьан долаш къоабалдир аз, аьнна, аьлар, йоах, Дала. فيا عباد الله، اتقوا الله, Даьлах кхера деза вай. وتذكروا قول رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара дош дагадоагӀаш хила деза вай. Пайхамаро йоах: إن الله عز وجل, лакха волча Дала, قد وعد هذا البيت, ХьажцӀен чӀоагӀо яьй Дала, أن يحجه كل سنة, хӀара шера, 600 ألف, 600 эзар саг ХьажцӀа гӀоргва, аьнна. فإن نقصوا, цу 600 эзарал кӀезигагӀа хуле, أكملهم الله, Дала хьакхоачашбергба хьона уж, من الملائكة, малейкаш дахкийта ХьажцӀа. وإن الكعبة, ХьажцӀа, تحشر, къематдийнахьа махьшар доаладергда хьона из, كالعروس المصفوفة, кийчдаьча нускалах тара. وكل من حجها, цига ХьажцӀа мел хиннар, يتعلق بأستارها, цун тӀера, цу ХьажцӀан тӀа уллаш дола пордо, цун тӀа уллаш дола кӀадал эца, يسعون حولها, цун гонахьа леларгба хьона уж, حتى تدخلوا الجنة, ялсмале из дӀачудахалца, فيدخلون معها, цу ХьажцӀенца царна ялсмале гӀоргба хьона уж, аьнна, аьлар цо, йоах. أجارني الله من عذاب أليم، غفر لي ولكم إنه غفور رحيم. آمين أجمعين.